Let's talk about finance zesumme mat lëtzfin.lu. Majo Gilles, mär schwätzen elo hei vun der Iwwerschëldung. Eng Kéier ganz kuerz erkläert, wat ass dann Iwwerschëldung? Zu Lëtzebuerg ass eng Persoun iwwerschëlt, soubal ee seng Scholden net méi kann zeréckbezuelen. Also ass d'Iwwerschëldung dee Moment, an deem ee vill méi Ausgaben huet, wéi ee verdéngt oder och gespuert huet. D'Konsequenz, Et geréit een an en Däiwelskrees, wou d'Leit dann effektiv Sue léine mussen, fir hir Scholden iwwerhaapt kënnen zeréckzebezuelen. Wéi séier riskéiert een dann hei zu Lëtzebuerg an d'Iwwerschëldung ze geroden? Et ass wichteg ze soen, dass et ganz séier goe kann, dass et och egal ass, ob ee méi oder manner verdéngt. D'Iwwerschëldung ka jiddereen treffen. Wéi kënnt et dann iwwerhaapt zur Iwwerschëldung? Ganz oft ginn et een oder méi Ausléiser, déi d'finanziell Situatioun vun enger Persoun weider belaaschten an zu enger Iwwerschëldung féieren, wéi zum Beispill de Verloscht vun der Aarbechtsplaz, e Stierffall, eng Scheedung oder och eng schlëmm Krankheet. Dozou kënnt och leider dacks e liichtsënnegen Ëmgang mat Suen, bei deem een net kontrolléiert huet, dass engem seng Ausgabe méi héich si wéi d'Akommes. De liichtfankegen Ëmgang mat de Suen ass awer net deen eenzege Problem, oder? Nee, zu Lëtzebuerg ginn et och dacks Fäll, wou d'Leit an d'Nopeschlänner gi fir Kreditter ze maachen. Dës sinn zwar ganz liicht ze kréien, ma hunn awer och en héijen Zënssaz. Dat si meeschtens Leit, déi u sech d'Moyenen net hunn, sech e weidere Kredit ze leeschten, mee an eng Noutsituatioun gerode sinn a keen aneren Auswee méi gesinn. An deem Kontext ass et wichteg nach eemol ze soen, dass Sue léinen och Sue kascht. Beim Kredit bezilt een nämlech dat zeréck, wat ee geléint kritt, plus nach Zënsen dobäi. Wat kann ech dann dogéint maachen a wéi hëlleft Lëtzfin mer? Wien eng Iwwerschëldung wëll evitéieren, lieft am beschten nom Prinzip, et soll een net méi ausginn, ewéi een huet. Et ginn awer och aner Méiglechkeeten, wéi zum Beispill den eegene Budget opzestellen. Hei gëllt et genee auszerechnen, wéi vill Akommes an Ausgaben een huet a wéi vill Spillraum nach iwwreg bleift, fir weidere Kredit ze maachen. Et soll een einfach seng Finanzen iwwerwaachen, fir kënnen d'Noutbrems ze zéien, wann dat néideg ass. Let's talk about finance op Eldoradio, eldo.lu an an der Eldo App. Eldoradio, den Hitradio zu Lëtzebuerg.